Chingrong Amei along lamchak nangpi, halaso lamchak nangpi ateng pen kurusar atum aphan suri kep kep piji pu ateng pen pini Assam angbong kachethang klong a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen nelitum aphan nangronpipo. Laso pini keron amei along manpeng aluni sarpo Doctor Himanta Biswa Sarma kehai, Honorable Chief Minister, lapen ke Assam Minister Nonija Gulusa kehaipi, lapen nangpatra Karbi Recho Longsing Ronghang kehai, lapen nangpatra 6 ST Parliamentary Constituency MP Amarsing Tisso kehai, lapen nangpatra MLA kehai kedo-an, Karbi Anglong Autonomous Council Speaker, Deputy Speaker akehai pen chenglok, EM akehai kehai pidon, lapen nangpatra Karbi Aron Barim, Honghari pen, laso Tiripi Amaiphu pen chenglok, Kanchanbang Surjya Rongphar kehai, lapen nangpatra abarim MP Doctor Jayanta Rongpi akehai, Elwin Teron akehai, Padma Shri Dhaneswar Ingti akehai, lapen nangpatra nangchetongdun Karbi Lammet Amei, Amaiphu Khorsing Ingti akehai, Kanchanbang On Teron akehai pen chenglok, manpeng kedo alui kedo-an, District Commissioner akehai atum, lapen ke dak pini kachetong an Karbi kurusar akehai kedo-an, lapen ke dak pini kachetong arat kedo-an. Aphrangsi neli nangtum aphan non Karbi ningkan kimi kadokave abang neli dak kachetong an kurusar akehai atum aphan an ning aklong pen suri suri akardom pajirlo, kardom. Pini nelitum theklonglo, je nelitum neli kaita puvet, Karbi atum ke khei kangthim, Karbi atum ke emethang epindeng sumpot pen chenglok, elam eki pen chenglok, ejutang jubat pen chenglok, inim rokom do. Je Karbi atum ke, hu purthimi dolo pu pen ke, je chiklo arni dolo pu pen ke, Karbi atum ke ilitum kekroivek anim, ba anim lake ilitum karkli kaphejo. Ketheklongle arnam aphansi ilitum ke kachiki. Ketheklongle arnam aphansi ilitum ahai kachehang. Je ilitum ke langroi langje pen chenglok, halatum aphansi ilitum ke ahai kachehang. Pini kurusar akehai atum, nangtum dak pen atum ke, alis kedo atum pen nanglele dolang, pini ke bang suri throksi ra, bang pharo hini kurusar atum si dak, pini alangtum aphansi cheque hodai ponpo ilitum Chief Minister kehai, lapensi ilitum kelongle atum an tame, nangtum kadokave kurusar alis kedo an ke, angton tame kelongji aphan, pini nangtum aphan lamchak nangpilo don nanglitum. Don nanglitum kurusar akehai atum, ilitum ning isipet pen, ning isipet pen, ilitum, je teram na, je kevangji arni an tame, nangtum ahirjume do nangji, nangtum nangcherot keto do nangji, nangtum ahirjume dolo pulote, ansose, Karbi Anglong kachingthur pen, isi isi pen, sai angdeng keklem ponji aphan, itum bor-i pon longpo. সন্মানীয় ৰাইজসকল, যিবিলাক ইয়াৰ কাৰ্বি কুৰুচাৰ আৰু ভক্তসকলৰ ইয়াত উপভোগ ইয়াত আহিছে, লগতে CEM, Chief Minister Triple A, যিবিলাকৰ ইয়াত অহা নিবনুৱা সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত আমাৰ ভাৰতৰ জনপ্ৰিয় চিফ মিনিষ্টাৰ তেখেতে যে CEM Triple A, এইটো 2.0, আজি কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও যুৱক যুৱতীয়ে আজি 2 লাখ কৰি তেখেতে আমাক চেক প্ৰদান কৰিব। Kadokave isi officer chief minister mon mon. Ingkani neli pupo, non puthot alangliphan Assam a Chief Minister pemanang pupo nangtum anta amen pu-ik do, laso sorkar pule puno. Don nanglitum, kadokave neli kurusar kedo-an aphan ning aklong pen puthot choro nangji, পোন প্ৰথমবাৰ যে ইয়াত পূজাৰীসকলৰ কাৰণে যে আছাম চিফ মিনিষ্টাৰে কাৰ্বি আংলং এটা ইতিহাস